Mwazokwanji amaloya anzanga kuno kuliwonse umene muli gift nyama ya ndikusowa poti ndiyambire chifukwa chani ndine ozazidwa ndi chisoni komanso mkwiyo ya video yanga yathayi ndimakamba nkhani yokhuzana ndi mwana amene anachitiridwa nkhanza ndi apolisi ku university ali mu campus ya university. Nkhanza zimene zinabwera chifukwa chani? Ali zinabwera amayi tifoni yampinganjira atakadandaula kunena kuti munthu ameneyi wasegula account ku Facebook kugwiritsa ntchito dzina lawo. Zinabwera pano anere kalankhula mosatira ndi chani kodi ndi video yomwe inatani kodi inatuluka kale mwa nkhani zimene zichazo pamamvesedwa kuti anthu ena akhala akufufutisidwa mavidiyo iye idachosa content amene waponya ni video mwa chambula kapenda chosa post yomwe waponya amenepo yokhuzana yani kodi in this zimanenedwa kuti akupanga zimene zizi ndi mayi tifoni ya mpinganjira. Akulaku vuto nosono I think tikamanena panopa izizi zina kuti anthu amakhala akupeza chuma kumazikundikira chinazolo chochokera ndithu through ma corruption kuzikundikira iwacha ndiyo chikachuluka kwambiri amabwera ano kukhala anthu achani kodi amphamvu kwambiri. Amabwera kukhala anthu achani kodi amphamvu kwambiri onena kuti atha kulamula ngakhale dziko behind kulamula dziko behind zinthu zake timanena zina ndi zinthu zitizo kodi zitopotopo nkhati zimene zizi chifukwa tamva ndikankhani kena kanyowanika nkhati kalizoona ndikunena kuti nkhati kalizoona bwanji chifukwa nkhati fe dziko sindikukhulupirira kuna kuti zinthu ngati zizi zingamachitike mdziko mwathu muno. Akunena kuti Zaka amene ali mwena wa Passover channel anatulusa content yomwe amayankhula zinthu zomwe iyeyo akuziziwa malinga naso ndi mmene nkhani anayimvera ija yomwe ankadandaula nyamata wakunzuzu icha nyamata amene anali ije ni wophunzira kunzuzu icha. Ndikukhulupirira kuti Zaka amayankhula nkhani zimene zichazo potengera ndi mmene iyeyo sofa wina lesa akakhala kuti patuluka video amayimvesera mosiyanasiyana ndikutengapo mitu yosiyanasiyana tonse sitingamvesere mawu olankhula munthu ndikuwathandauzira mofanana wina lesa amathandauzira mosiyanasiyana ndi aizenge ndina kuti Zakayi anadutsa video yake icha yomwe ili content yake andi zomwe amalankhula amazilankhula kunena kuti zinthuzo akuzitenga kuchokera mulipo kodi mu interview ija yomwe inachitika yandani kodi ya nyamata uja ndi zomwe amatani kodi amalankhula. Lero pakapezeka kuti mamalumazi kwamva kuna kuti amayi ake Azaka akuti atapidwa ndi apolisi pofuna kuna kuti Zaka atani kodi apezeke. Sindili pano kunena kuti Zaka sanalakwise kapena Zaka ndiolakwisa chifukwa zimenezi pamene wina wasankha kunena kuti nkhani akaisiye polisi timadziwa kuti ku polisi kuja nkhaniija polisi siweruza nkhani ndiyoti munthuyo polisi ndi chiyambi chakayambidwe kachani kodi cha nkhani unless ngati kuti munthuyo pokadandaula wafuna kuti anthu akatangotani kodi akangokambirana ku VCT kuja kuti anthu angofuna kukambirana basi kuti nkhani zithere kutiko kodi zimatheka sometime koma zikafika zosekerana mu chitokosi imeneyi ndithu imenena kuti apolisi akayipange ndithu maprosecutor apite nayo ku khoti
koma nkhati zizongokambirana ndithu kuli VCT amangokuyitana nonse kuti tabwera kodi mwati mbali kumva mbali kusokumva sokeni kodi mbali nge sindingapite kuseko kuno olakutisandani faili kulakwa ndikunena pano amaona ndi yayeni kodi ndi amabwalo koma kodi nkhani zomanena kuti wina wake like ine Griff ndikulankhula pano mwina sokutheka mwendo omwe mundifuna kuti mundilape msavutike yaye sindili sokunja sizokuchira sokusaka sokuti kapena makolo kapena ndani kapena ma relatives anga just ineyo direct ndili kwankuno ndithu ndikayankhe milandu izizi chadza ndiyani so kachisimu kamene kaka kumalawi kunono sipono kakukhazikika koma funa kutapa munthu wina wapadera cholinga choti munthu wina waje atani kuti apezeke awako sitikuchita bwino sitikuchita bwino bwana mpinganjira mukhale nawo pasi akazi anu mphamvu zachuluka kwambiri andi sindikukhulupirira kuti ngakhale anthu amene akutilamula pano boma lomwe likutilamula pano palinga masekerere zinthu zopusa ngati zilizo kodi zinthu zopusa ngati zimenezi zonena kuti munthu mmodzi chifukwa choti ayi akuziyenereza akuzimva afuna akazunze cheni kuti anthu onse mdziko muno ndiye nkumasekerera chifukwa chona kuti munthuyo ali ndi ndalama kapena munthuyo nthawi inachi amathanso kuthandiza sizoona ndiye tikakhala ngati ena afetu ndi tifuna tikuzeni olo kuti lenga lero olo kuti tifute content kutiuzira zona zoti wosheza sitingapange ife ndiye siku lathu lamaliro lizakhala liliro kodi lizakhala lomwelo chifukwa sitizasekerera kunena kuti munthu wina wache kuti apotose chilungamo kapena agwiritse ntchito mphamvu kufuna kunena kuti ife atipange overpower ayi sikilifi mzimu wanga nopereka kalekale chifukwa ena mukumayankhula kuti wasala ndiweyo kunena ineyo no sindikunena kuti ine ndine munthu mmodzi sindikunenanso kuti ndili pano ndingathane ndi ndani kuti ndi munthu wana amene amagwiritsa ntchito ndalama zake kufuna kuopseza anthu koma zofuna zakezo kuti ineyo ndioneke kuti mwina ndapepesa kapena ineyo ndikapange zomwe iye akufuna sizingatheke zonse sizingatheke ine kuthana nane kwacha ndiyo kuti kungondigwesa basi ndangasala ndi mphamvu kwambiri nkundigwesa koma noti kuti kunditena kuti basi ukandisiya ino ndisiya m'manja mwa asilikali nkupene kuti tatusa video apapa kuti uzipepesa nkhati kasakula sizingatheke njira chiduliro angoyenderera chiduliro angondiphera pati sizingachitike and I promise you nunena pano poyera pano kuti ena amene afuna kuzayisa azayisere kuti ine kodi ndingakaduse mawu opepesa pakati pa gulu kapena kundigwirisa foni kuti atatamba kuti mtundu kumvere sizingatheke zimenezi no ndikunena kuti yani pamwe mpinganjira palibe amene amaziwa Trifonia aziwika kwambiri chifukwa chanani kuti tenuyo amene muli tate wathu amene mumaziwika like anthu mwina samakuonani kuti mwina mmapanga support muli zinthu zambiri zomwe mmatani kuti mmathandiza dziko lino koma izizi zomwe zikupitako sizikupita kumbiri yabwino chifukwa munthu sungatchuke chifukwa chonena kuti sungamapange zinthu zokhazokha zona kuti zifuna zizipereka chiopsezo kwa anthu ena amene amangokhala palibe munthu amene salakwiridwa kukhala akazi anu kuti ndi munthu onena kuti akwatwa ndi khumucha sikusonyeza kunena kuti sangalakwiridwe koma pamene alakwiridwa akuyenera kuti agwiritse ntchito umunthu potengera kuti anthu amene afuna kuwapangira chinthu achi ndi anthunso ndi amalawiso part 2 mawu angapi ndiopita kwa bwana mpinganjira ayi ndithu ndikupempha kakupempha kwanga mukumva mwina mwake kuzibweranso ndi chani kuti ndizosatira zimene zikhale kwa inuyo koma ine liula ine nditabwera pano pa social media fanjira yake so yomwe ndingathe kutani kodi kufikisira uthenga wa ine kwa iniyo bwana ndiutiwo kodi ndi omwewo so nditabwera una kuti atifuna tionane tikambirane ine ndibe kena kalikosi simuvomera yayi koma through ponena kuti muziwe kuti pala anthu ena amene amatikonda amene amatiziwa njira yake so ndiitiyo kodi mukhale nawo pansi
akazanu. Ndithu monga ndanena kale, kukhala mkazi wa bwana sikusonyeza kunena kuti anthu ena ake sangakulakwire. Kukhalanso mkazi wa bwana sikusonyeza kuti iweyo sungalakwire anthu ena. Ayi. Koma ngati ukusankha njira yomafuna kumalakwira anthu kugwirisira ntchito polisi, ngatiso dziko lomwe ndithu limalamulidwa ndi malamulo, zinthu ngati zimene zizi anayenera kuti aziunikire. Chifukwa ngati munthu akupita kwa achitetezo, amene timatenga kukhala achitetezo a dziko, ndikuwatembenuza chomweyo ali kuti asasatirenso malamulo koma angopanga zofuna zawo, ndiye kuti ameneyenso siku lina yatha kugwiritsa ntchito achitetezo omweyo kulanda dziko. Ndikunena pano kaelementi akaka sikakumveka bwino, fa wina aliyense oyenera tikuziwa panopa kuti zija zomanena kuti takatengani mwana wa munthu uyu yoti ngati aje naye ndizachikale, andi siziliso mmalamulo zimenezo. Koma ngati kuti wina wake akugwirisira ntchito mphamvu zimenezizi kuti ali ndi ndalama, ndikunyamula ndalama zake ndikupita ndithu ku Malawi, imene yamati Malawi polisi. Malawi polisi kusonyeza kuti ndi polisi ya anthu onse sanje tuyani kuti tuchitipa. Ndikukachuna ndikukanena kuti tapitani mukandigwirire kwakuti iwo aja kuthama ngati munthu chatu sisina mpeza. Ayi ndo akagwirani chani kuti takagwirani yolo ejeni yolo mwana wake yolo mchimweni wake. Iye ozidwayo ni munthu onene anapita ku training school, anamamphunzitsa akagwidwe ntchito kachani kuti ka malamulo popanga zinthu. Ndikusankha ndikukapangadi zimene zijazo chifukwa chonali pali ndalama. Ineyo mufuna munuze kuti anthu amene wawo apolisi amene wawo atagudwa kunena kuti taukirani dziko linolo ndi khumutcha wina wake apangatu. Enti yang'aneni soba maini. Ena apete timalankhula andi sitingasiye kutani kuti kulankhula. Tatiyeni dziko lino tizilifunira zabwino. Tizilifunira zabwino. Tizikhalanso manso ndi anthu am'machitidwe ngati atiwo kuti amenewa. Kuti ma action amene akutengawa akutanthauza chani ku dziko lino. Zikufika pena atu. Zikufika pena. Ndiyo no ife inengada Griffin ndiwanena kufunika namba ndi meje manai awiri 27 33 5111 manai awiri 27 33 511 osavutika osaka ujeni banja langa kapena ananga kapena kayambu yanga kayandani osa kuntundu ayi kungoimba mufunika polisi yakuti ndibwera bezi lilongwe eno famu ngandira no blanta ndiri mina mwaje patenga nthawi imona ngati kuti mina mwaje ndikuthawa nanga siti funanso ndipanga alenji mayende dokafika umenewo koma ngati kuti lili lilongwe eno silo mwene ndikafika umene ndifunako. Koma sati tikalamana vaena mulankhula kwambiri tosiyana kwambiri ndi zaka. Ine ndikamayankhula sindimangobwera ngati kuti basi kungofuna ngosangalatsa munthu ayi. Ndimayankhula zinthu za serious ndithu. Serious. Andikubweza chiganizo cholankhula cha ine pakuyenda ndithu paduse pa malamulo. Inenso ndi andithandauzire malamulo ndimvesese kuti apa pandalakwisa. Koma osatina kuti ifo paima munthu wandalama aya wandalama tikambirane tipasane ulemu chifukwa tonsefe ndife Malawi palibe Malawi oposanzake yayi. Padziko pano tinalengedwa ife anthu fe ndofanana ngoti zina zonse zomwe zimachitika zimakhala padziko pompano koma kwa Mulungu wina isazikayima mmodzi. Nde ena ife timangoyang'ana ndithu ulamuliro omwe ulipo kwa ndani kuti ulipo kwa Mulungu kuti kodi akamaza afika nthawi ya chiweruzo
tikayima bwanji ndiye moyo wathu tinausira palipo kodi tinausira pamenepo koma sitikuchita bwino sitikuchita bwino apapa maitrifoni ya mpingachira sakuchita bwino akuyenera ndithu azikonze kerese akuyenera ndithu asizisinkhasinkha kuti kodi zimene zizindipange mpaka nafikira liti nankha anthu asiya kundinena nankha akamandinena akamapitabe kundinena inebe kumagwirisa njira iyi ndipangira anthu angati nankha mbiri yanga ikhala yotani for some time anthu ena amatha kumuyamba munthu potengera kuti ma-weakness acho kuti uyu kangomuyamba amathamangira panga zakuti iwe nkumaona ngati kuti zomweku anthu akuyambacha iwe ndikumapanga chinthu chichacho osaziwa kuti anthu aja akupanga dala akufuna kuti iwe mbiri yako izirani kuti izipa ndithu nganakunimva maitrifoni ya mpingachira agwire kamfunda anunenaka anthu ena amamuyamba munthu pomuona ma weakness ache pomuona mmene iye amapangira react akaputidwa kuteko lero apezekaso inaso abweraso pa social media kuwatukanaso basi apinyamuka asapitaso polisi akatengeso anthu ammangeso unkuchaso wina basi nkhani ache izikokhala iliyo koti izikokhala imeneyo osaziwa kuti anthu azolinga zawo akukuononga chani koti akuononga mbiri yako ndikuzaditi ndiye ndikalangwa chonchi mona ngati tukulankhulani molakwika nkumamva kuti ayi amayi ako ali yani kuti ali m'manja mwa apolisi ayi samatere choncho sanapange chinthu tiye ndikhale pansi tizichitani kuti tizilingalira tinazo ndithu zothekera zonse ndithu zoti mutha kupanga against ndi munthu amene eniyo mwamuchalenja kuti ulitha kupanga naye ivi nolo kutsatiraso njira zina zoti olo asowe twa izi ndi njira zoonekerazo zomwe zili pa ground nanga mwina pali njira zinaso zojeni zomwe ziliso zosayenera zomwe zimasatiridwa munthu mwina mwaja akakuputani zakuseri zoti olo asowe mwina nkutheka fwa mwina muzaonanso njira iyi mwina sikuthandiza koma muzayamba no kusaka nanga sindalama zichazo zikulamula kwambiri muzayamba kusaka njira zina zake muzayambanso kusaka zaso anthu chani koti mdziko muno ndiye takukonzekereseni mtima wanu kuti mukalandira nkhani wina akakunenani mutha uzipanga hando bwanji kwinanso ndimene ndikupempha ndithu Babu Mpingachira khala nawo ni pasi azikugwira mtima azipeza njira zina zotani koti zochita dani nkhati imene zikutani koti zikukhaliramo kuti malamulo apita upolisi akapita upolisi kuja milandu iyende mpaka na ifike potani koti pothera pake olakwa atani koti aziwike munthu yo ngati oyenera kulandira chilango azitani koti akalandire noti kungobwera basi kungokamulankhula munthu una kuti kuti utuluke muno fufuta zakuti kapena ukamuze mwanako apange zakuti aya sizimakhala choncho thank you gift nyama